Apar day huri kedam singnar arong lapen rong bongkhat an 1 kilometer kam klempon bomlo. Kedam tang ningkan suri hining koy raplia ningkan apar day huri kedam singnar arong lapen rong bongkhat an aphan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Dr. Nulma Munim, KACEM Richard Tokbi, Social Welfare Board Chairman Runrong P lapen VDC Chairman Sarkoyrong Par Atumpen Arideng Pentowar Kasimar Japhan 1 kilometer ajaklong e somponlo. Bangsolong e kisom tang ateng pen non alom towar Kasimar asaydeng bomponlo. Laso ajakrong bongkhat lapen apar day huri kedam signar arong arat atum aning karong chipipon. Rong bongkhat lapen apar day huri kedam signar arong along anlapuson development leji pumata masyun e. Sitame day huri arat an kisung pen rat atum joy kijokwan long po puse habar arat atum aning karong chipaklang konventi. Athi aprang ke towar kitam ke bang aphana kisung thepik. School college lapen hikibor be kitam ke bang aphana ka siksak thepigan. Lasonon lapuson rong bongkhat lapen apar day huri kitam signar arong anaphan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumim KACEM Richard Tokbi lapen Social Welfare Board Chairman Runrong P lapen VDC Chairman Sarkoyrong Par Atum aphan habar arat atum kachoro pajir pondin. Loks Mijuri pen birta pangtak pon rajarong Karbikur phopen tirim karchu kithok kijura sai kedeng thang ni phai CR ni karbikur pho ame pen karbihem tun pirong marjong lumbajong aklam dipu along tirim karchu la pen kithok kijura sai deng pon bangso jai mek laki ni thoman deng konji pusikur pho ame pen pherang ke angnu lam the jai dun ni thom la ke thang ni phai isi hini la pen kithom an pusi birta rip pon long tirim karchu long jat se met la ke karbiri choreng bonghom Huwai Song Thong Sartok Bila pen Rusem Son Sing Ingti Lahya tumke longri long pat la pen khea tiri pilo la pot si pini la tuma phan karcho pon patu si phirang ke ang no lam jai jai du Karbikur pho ke mangke longri long pat ka chehang mate longri chelong vek nangji Owe kimi atum cheteng ni labji pura sap khong porom puthi pathir vek nangji pusi aning kanwang taklem pon bom puta lam ke jong pon Bangso long Karbikur pho sing bamon akurusar Chandra Singh Rongpi Karbikur pho dun mei pulokhiram kro lapen khei kirim ame phu phogep terang atum chitong dun si jai mek RD pidun Dipu ben birta pangdak pon phan khri teron News 24 Karbiang lo पे पेनला जाके अरनबारी मेट्रोयार इसी टीडीपी आलोमे मते आहावा रसन सीधा पिंचों को लासी पिनिंगkan itamene to Dunia ke cenglo pininge bangke itu menara paprang naya dorong abis ka cikengla sida pupil tege plan dorong ya bir bong lo bir cecer son sini tum theklo sida donil tum cingrum per pen matha kila pen nonar tum name rangchi kama tha kila pen itu pil thega dia tum ke kroya dorong pupil tege plan pen ke kroya dorong pala sudah tum Laso pabir में दे दिया फान न तुम और ठीक पे खागलों की थी रसन मुझों के थी रसन ठेंग प्रांग की थी रसन है तुम दामे लासो कभी ठेगा पढ़ना तुम भांता कीसीसीए आतो मना निली निया क्लोबेन पुधर काचुरोला पेन न तुम मना पुरवान धुपा जुरो नोना तुम न तोला हिजुक सीए बैंके जापिन पुरवान निली भाना पिलो Laso pin pura lo ladak do nili panang epi daga kapre sayang deng do lake do ara sayang deng dame yo mati monitor yo ko arjuno ing manili se the hoile an dame daga pia teng benir tong district cleaning board along chengwai pon po laso diunai na sayang deng bangke ke klaim pon je phan ni body pon po pusina tum phan lam chak nang kilo sadake lang mili nilimen ke biai kro lapen pining surina ang korpo karbinikan kimi servison committee along ni ga kongchun bang ladake eneke arong ke lang mili pen pudam pute nong ke dak taun ku hyang dukok la phrang ha riyap alu pen dam lang dam pute tu ke dak ni kan thongkep susi chat am sina ke dulu ini dak lang mili ha baralong na tum mija hoye bhan na phrangsi na tum bhan churu pajir lo
pining suri hini lah korap ho pining kecok bagai ninggeng troksian kecok lo nak kalbin kan ini ke palon pon asi ini tum pining ladak kan ini ke palon pon ke lalaje ini tum karbia khaita mabala khaya son isi apur ki mochi bi ponai pusi hawartin along ritin sta me ki bi pon son thot sang thak si ini tum dak lang mi hawar sta me palon pon mang mobail pinane ingdeng troksi na kecok si pining ke suri lang korap ho thang ciklo tadi kesian pini palon pon lo lalu pedap ini tum ceng balo bayi troksi aport pen ini tum dak patu porong ro ledak itu cepati pano kecengsi lake ini tum thong nong beke kat sapi mal lapen okorjang cepati dulu lapen aku sonsuri cek kacing doi sapi mal lapen okorjang padu pano lapen salma lapen edisoal padu pano lapen tu hambi ke patu lapen pelong ke party lapen ke megdip lapen ke batili ke up ke ngundang ke down asal taksi lapu non itu dolang aja mek stame non cepati atum nang lelang langsi itu dam non kita tangan mang langsi cepati pun colo ke jengsen kan mang ke ledak itu ngi palon pun mang ke pinelo suri lah ke troksi ni kan masih tundak ceng pun lo hok pala mang kalang lo ni tum ke dam tangan stame emetang kai metang karbi jutang mate karbi tum da mon si ke kayang kinang manji lapen long rigang kinang manji poyo ne karbi tum da isi ningkan kimi cepat thik nai pen ceng pon lok kama sing litum lapu ningkan rok siang bong cepati pon stame litum hok pen ke bang ke thalang koko madu aleng thipa sana kera bang ke thalang lang chuwa pi stame litum dak lang mili awa lalong litum la sosial lokal pulo pen ras cycle bang atum lapu bang saratum longya saratum pen celang situ pen sila pun itu lapu damong cycle pulo sonak taksi pining di thos stame nono makin itu ke hanam ta we lapen ini tum kan kera pu bandingkan sampus tame nono magi thekong dela aku bangke dak non itu lah ni tum non dailang itu na to media tino na kara bu an bangke apun dili ria begitu bangke la ke tum lang milong nombok ya si branda presiden jan rong phalo lapen pula nilong gitu bangke rahuran se la bangke non itu lah nikan kimia komiti long assistant secretary lo lapen la pu lang li bangke donsing teron la bangke rong asar lo kono taksi li tum dak muhilang kami titora peladak sosial lokal lapen kera pada ajin piji pun ada pinji tawar sama di kam lo tenang ler pu bangke nili bangke ladak pening tum chadian mana suri ni la korop ho asingkan palman kalbinikan kimi ke palonji polong nang kalbinikan kimi submission komiti akong jun bang mate engineer secretary lo nang litum media hoyan kebang pot choro party lo na tu media bitung ben kebang tek dak ningkan karbiningkan kimi bitung deng proxy abang solang mili hawara long non kebang jiak dim somar ke do ana phan kapaching thot pon je phan apu sonang litum stame penap dik penap bang so kado ka belong ka thang dun je phan nang litum so kebang pot hili lang mili KSA president hian pen choro party lo pen ke choro pilo lasi ni litum non ile bangso la non 2025 aning kana long bangke ni pan sport secretary sinang bakpon tasi to da pena khela jai mega bangke ni nang than pon pril po hal bangso khela jai meg long bangke 100 meter race made running race bangke sorlo sopinso a la pen b alang tum kat lo la pen thu isia jai meg en pon thulu lo check karlu sopinso det check karlu la lo hini ke la pen ke thomang denga bangke chiar ka charting sorlo sopinso la pen forang denga bangke kangni pen ki thu labang so khela pon lo 5 ang denga bangke mek chi depen batting ke theng la pen 6 ang denga bangke hambi ke pathu 7 ang denga bangke hambi pholong ari pen thui po lapu ke waraja sopin so tum khela lo lasi nonili ang tonala menang thandun po lasi nangli tum ke wang apot choropar pigan lo nil tum aprang ke lapu sonna nitum ka ching thorave nali tum ta theklong ta hai ba chini ta hai lo lasi ni tum labang so ajai mek en pende lan kang ton pon kok ji kalila nile tum non lotari ta me khela ponji la ta me lotari khelai phan ta me non lotari ta jorbom lo la ta me first second third tu ka lo la ke komat ma ke longa bang aling lo consolation prize ana do la pen thu isi ako isia birta ke menang pidun thoji komat ne bang phi ke chepati dun je tum hando as ta me ni tum me thang jung me thang
haroi si pharoi ni pen ni tum thang cheka election si ni tum nongbe lun kana malin sami bi ponji